Batang yang mahita asiniro hamadihamu do dami nasian de bata amata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus do hatai. Amin. Barita nauli nagabihatan di batari kita iman tersurat di buku Kolose bidutulu ayat 15 1 ayat 17 songlom bahatani di batang. Jala damini Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna aitu sido hamu di jo di bagasan sada daging gabi parroha mauliate mahamu gugun mahatani Kristus maringanan di tonga-tonga muna mardongan sadok hapistara mahamu marsiajaran jala masih pasingotan marhiti-hiti akka eddi pesalmen edde puji-pujian do edde partodion edde hokamuma de bata de bagasan rohamuna marroha hamlation jala nasa siulaon manang dihata manang di pabahenan saluhu naima marhite-hite goar ni Tuhan Yesus hut madok moliate tu di bata ama marhite-hite ibana ido sahana dihamuna amanami do tinanami na hinakulungan di bagasan Yesus Kristus adoran so pinahiba-hiba turpukon adong masada barita namar donga puda ima barita ni amat taronggal disadati kita rimas do amat taronggal ala saya maramiami boruna na meti hape ulon na oti dunian payes jabu alai dang dia tureho di bana masebelgama suara ni amat taronggal maju gariada terbigi tu akahu berjauh alai romatong borunai mardonga pier ala diboto parimas nautu seddo amanai ima amat taronggali sienado nunga tu batangis borunai sai roma akka iluni borunai dungi do amat taronggali mai begasar rohana bagus dakuro dope nunga di boto hoate hasalamu inna rohani amat taronggali mai di begasar rohana dungi di sukuma buasa tangis sebutet ala ni salam do di boto hoate inna amat taronggalo dungi di mau bernama do dang bapa jadi buasa bahasa do tangso didok ma ala setorus mardonga muruk bapa ala dakku payes jauh ala naliling jala ala lu jadu ahu mangalui solop ni bapa nakaning ala tu maselu jada mangalui ala di sara-sara biang solop ni bapa jadi masukmu saya pikiri hati ne manong biangon lubutan ni bapa ni naraku apa sadalido nasopas di ingana apa gabi harati biang dungi tersonggok ma amat taronggali dakku boto nama saya murado hape au terimas ni narohanan dungi songon na adong ma panul sobion dia mata taronggali gabi dame marohana nung didok borne songoni laos gabi di haul ma borne alani dia makadong sahapur syaun ahar dohron ni baritai terlalu mobima di bagasan turpuk tahun di bagasan turpuk tahun adong nana yang tei dia terlalu mobima ima gaya hidup manang ngolu ni halak Kristen na pinasa ni si Paulus tuhuria Kolose sian tulu ayaton adong nana si pasaton na perjulu ayat 15 di ayat 15 ima naing ma damai Kristus mengerajai ngolutta hiduplah dalam damai Kristus lapatanna naing damai ni di batama na mengerajai ngolutta atau muhado asa daputita dami songon amat taronggal nak kaningani alanido
iko dohono tado haroro ni dame iko siya debatado. Dame ido nang napinasaha ni debatatu hita. Jala dame na sumurung ido napinasaha na. Ido beda ido nakegani. Dame ni Kristus mamarengana di bagasa rohamuna jala tusido hamu di jauh di bagasa sada daging. Parroham mau lihat maham. Asa di bagasan ngulul si pardame ido hita di pasahat. Ya halak si pardame iman aking hidup dalam Kristus. Kita harus saling memaafkan, mengampuni. Mola dong akahurangan. Songon dalata diame, wasik kon mengampuni, wasik kon damai, wasik kon memaafkan. Karena harus saling mengampuni sesama ciptaan Tuhan. Karena kita adalah satu tubuh ima sada pamatang do idok nakengan. Sada daging do kita. Alani bolo tawayak masada daging tahun. Mamuka sian 4 1 sima jujung. Satu kesatuan. Songon ido nang hita di ngulu di pertiwion. Alaya dong do masih sarbuta tangat tado pak do butuh tau sudi pamatang tahun tahu. Tidak ada yang berselisih. Mereka justru saling ketergantungan, saling membutuhkan, saling ima topang menopang, memperlengkapi. Di perbedaan-perbedaan itu naking tei dan naking ima alarong dame di dalam tubuh tei juga masih tu korang. Coba juta bayakon. Dang mardame tangat tupat, dang mardame si majujung tubuh tuha, dang mardame sudi pamatang tei. Apa yang terjadi? Seandainya merberai mana sida, mana saling menyakiti, mana demonstrasi na sida, karena ada kecemburuan baik di sima jujung obuton, tetapi justru dia lakani saling menopang. Asa di sini laking idota i mana balga nan idona asa dameni di bata, dameni Kristus. Idona balga di bagasan guruto. Molonunga halap pardame kita. Damai itu harus menjadi karakter hidup kita. Iko gabe itu sada karakter ta. Jadi itu terdahala kita sian pardamit, sian roha damai. Walaupun orang lain menyakiti kita, walaupun kita sering tersinggung, dengan segala kemampuan kita harus terus menerus iman akani berusaha membawa damai. Sama seperti Kristus, sampai ditijuri, sampai dihahua, sampai bahkan disalibkan alai berengotam. Hatani Tuhan Yesus, dia sesama. Ame ampunilah. Maafkanlah. Saya sama dosa na sida. Aidang diboto manangaha. Nani ulanay. Ima hinabalgani. Holong nang damai siya debatan. Jala di Tuhan Yesus do imang. Di Matius 5 ayat siyay. Mertu mahala si damai ay guardo na sida. Anak ni debatan. Ido bena diutus debata hitaroto portion. Lama buat damai do. Karena dunia ini membutuhkan damai. Karena dunia ini sungguh-sungguh sangat jauh. Bahkan banyaknya iman akap perselisihan, gudang akap hamaulun, gudang akap perpecahan. Tentu saya di dia makarong asah persiaw di sido nang siramota buanota damai. Alam ni mertu mahala si buat damai. Enasi do guarang anak ni di batang. Atau sendiri dapat titeng. Damai itulah tidak jauh hanya dari Kristus alain perjuluma siak keluarga ta. Damai itu harus kita mulai dari keluarga, dari rumah tangga, dari diri kita sendiri. Asasian hidup banot telah kengani damai. Orang yang hidup dalam damai, dia akan tenang. Hidup benar aka amata eka dharma putra. Orang yang hidup dalam damai hala pardamai tebudu boleh sonang tebudu modum nyenyak alai molo nagutur horana jahat dipikiri dia penuh ketakutan dan kecemasan do aka hagaur manipina alai molo serus do suluk damai tebu hiema nguluta di bagasan nah imanak kengani nama ngulu di bagasan nama siaolongan. Na pedua musi iman ando hononna di ayat 10 nomi di do si gugun mahata ni di bata mardongan mauliate. Itu nebalka gugun mahata di bata mardongan mauliate mengucap syukur ikon madok mauliate itu sada tadda ni halak na porsea na dangol lo zulma mulai boto madok mauliate di bagasan ngoluna jalan na dangol pek dungul ni halak na soni alani ya kahalak na do nakengani iko gugun mahatan dewata mardongan mauliate
hidup dalam pimpinan roh Tuhan gugun mahatan di bata. Firman Tuhan menjadi iman akan ukuran gabi gugun ma. Hiduplah di dalam firman Tuhan asa hatani di bata do na gabi ukuratta. Firman Tuhan menjadi yang menguasai hidup kita untuk melakukan segala apapun, karena firman Tuhan itu kita gunakan untuk menguatkan hati kita. Dan firman itu adalah kita gunakan untuk meyakinkan setiap orang menerima Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat. Jala tengok ma idor banyak yang gugun mahatani Kristus ini tonga-tonga muna mardongan marsiajar masih paingotan mar departodion paida mah nebagas molonunga hatan debata na banyak kagani songon dia may mangulakon na ido na kagani masih paingotan baido ngulu nela Kristen ikungul na masih paingotan do alay naing mahatani debata na bainota gabi paingotan dakatatan. Firman Tuhan itu mengingatkan dan membangun seseorang. Itu benedok si Paulus tu Timotius 2 Timotius 7 ayat 10-11. Asahatan debata na hasia di memudai mamicang. Do paingotan do mendak kesalahan. Lapatan na di si iman akagani hatan itu hatta ido benot gabi sada gugun lau paingoton marnida hinabalgan debata jala madok moliati itu debata terlumodna jaka ngoluna puji-pujian bahwa ternyata hanya firman Tuhan itu salah satunya menjadi ukuran kita iman akagani laho pasahaton tona doho pabuah sakap ni debata atau iman ang tabain molo memudai pihita menasehati di bagasan luta ada kahurangan tatani di batama unang pistar unang bisuk-bisuk tak alai hatan di batama tabain mamure aido napa tahu honsone ni si Paulus di 2 Timotius 1 ayat 10 1 ayat 10 bui masani hita marnida hinabalga dohot hinabalga ni hatan di bata tonga-tonga ni nama ngoloi do nama bekatan di bata gabi cerminan gabi sadap karakter pengulun di mana ai hatai do nama micang do nama mudai na parpuri mana taida imana patuluhon di ayat 10 pitui asa disidokon nasa siulaon manang dihata manang di pabaheran saluhuk na may marhiti-hiti ko ni Tuhan Yesus arla patan ni bekerjalah di dalam Tuhan untuk nama Tuhan asa na nang dohonon na imana kaningani bahwa kita mau apa yang kita katakan dan kita ucapkan dan kita perbuat ido sian hatani di batana marhiti hatani itu hatana unang maalani pikiran unang ma karena kita adalah bekerja melakukan segala sesuatu holan alani mamon holan alani imana kaningani portibion ai kurak karena songoni mangule di tonga-tonga di huria karena ia merasakan imana kadong nebuatna oleh mana mat perbuat dia ke udah menangi dia pakai pelayanan dia ke asing nai burakal asongoni ketika ia bekerja hanya dengan untung olan hedonisme materi di dalam pikirannya isina kengani dang boy ibana bersyukur mangulahuni abain lomo ni rohan di bata alani dia makadong sahapur siam idok Tuhan Yesus dinang di Matius 6 ayat 37 saya jumulu malu hamu harjan di bata dungi pasatok kuma akka odeng Tuhan asa nang teluli maharajon ni di bata harajau ni di bata marhite dia me akka lomo ni rohana jangan ukuran kita bekerja melakukan pekerjaan Tuhan hanya persoalan harta persoalan uang tetapi kita mau bekerja ima orat labora bekerja di dalam Tuhan berdoa asa ngulut taido nak kengani didok bukan kita menjadi ukuran kita adalah uang bukan dunia tapi kita melakukan sebuah pekerjaan ima sian nasa uloteng marsangap guarni di bata alanima dia makadong saha porsian na tuluima tapeo di bagasan ulutta na perjulu nak kaningani mangulu mahita di bagasa dame na peduaon mangulu mahita di bagasa katan di bata mardonga moliate na patuduhun mangulu mahita bekerjalah atas nama Tuhan marsangap man di bata marhite parangi do papenata amin martangiang mahita moliate mariho ali Tuhan di bata didinggan di basam Tuhan apa yang untuk kami lau pasaut to ni hobarto sakkamu amin